Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik wa sallim tasliman katsira. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Hadirin kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe sama-sama geutanyoe meudoa kepada Allah. Kiranya Allah akan neubi faedah dan manfaat kepada geutanyoe bersama lewat acara nyoe bak malam yang mulia nyoe. Kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuteurimong saboh ayat daripada Allah yang geubacakan oleh malaikat Jibril, selanjutnya Rasulullah ayat itu beliau bacakan di hadapan para sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabasysyirhum bi'azabin alim. Allah neupeugah, celakalah ureuëng-ureuëng nyang geusimpan méuh dan perak. Nyang méuh dan perak nyan hana rôh bak jalan Allah. Wa la yunfiqunaha fi sabilillah. Hana geunafakahkan di jalan Allah. Meunyoe na ureuëng nyang lagée-lagée nyoe, maka Allah katakan, "Sampaikan kepada mereka, wahai Muhammad, fabasysyirhum, peutrok sigoe haba nyoe bak awak-awak lagée nyan, bi'azabin alim, dengan azab Allah yang maha dahsyat." Watée Nabi neubaca ayat nyan kepada para sahabat, selanjutnya Nabi mengatakan sebuah hadis kepada mereka, "Tabban lidunya, tabban lidinar wa dirham." Celakalah bagi ureuëng nyang peuhamba droe bak donya dan celakalah bagi ureuëng nyang peuhamba droe bak méuh dan perak. Banmandum sahabat geumeutak, teumakot geudeungoe kata-kata cilaka. Para sahabat Rasulullah geuteumanyong, "Ya Rasulullah, peue cit nyang harus kamoe keubah? Apa juga yang harus kami simpan supaya kami semuanya tidak celaka, supaya kamoe bandum bahagia?" Maka Nabi menjawab lewat sebuah hadisnya, "Liyattakhidz ahadukum lisanan zakira, wa qalban syakira, wa zaujatan salihah tu'inuhu ala amri akhiratih." Hendaklah dimiliki oleh seseorang kamu, yang pertama adalah lisanan zakira. Lisan yang senantiasa berzikir, menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa Taala. Nyan beuna supaya geutanyoe geupeugah lé Nabi bék ceulaka. Lidah geutanyoe beubasah deungon zikir, deungon tasbih, tahmid, takbir, juga salawat kepada Nabi. Beukaim meuratéb. Bék meuratéb watée na bala mantong. Manakala Nabi Muhammad u langét ngon malaikat Jibril pada saat beliau sampai di langit yang pertama. Nabi Muhammad menyaksikan betapa banyak malaikat Allah melakukan zikir kepada Allah. Mandum geumeuratéb, "La ilaha illallah. La ilaha illallah," hana pré bak babah. Sehingga mengundang pertanyaan dari Nabi Muhammad. Geuteumanyong Nabi bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, semenjak kapan mereka berzikir?" Jibril menjawab, "Semenjak mereka diciptakan." Watée phon Allah Taala geupeujeuet malaikat, nyan buet malaikat nyan. "Pajan geupiôh, ya Jibril?" "Óh kiamat donya." Nyan meunan ratéb malaikat. Ratéb geutanyoe, gohlom tameuli ka piôh. Na tayang meudoa rumoh gob simeulang, jikana ureuëng sa bak Teungku Imum. Nyang bèk trép-trép that lalu ngon ratéb droeneuh. Lhèe pleh monggo ka jeuet, meunyoe tuwoe neupèh lheueh, kupèh kèe. Diancam Teungku Imum. Teungku Imum dok geumeuratéb kana ureuëng pèh lheueh. La ilaha illallah. Kèe Teungku Imum soe ka peuluncur droe. Han jeuet sagai meuratéb trép. Pajan jimeuratéb trép-trép Teungku, óh kana bala. Óh ka geubi bala, malapetaka, entah apa-apa model bala geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Lawét nyoe siat geutegur lé Allah. Allah mantong sayang keupada geutanyoe, andai kata hana geutegur-tegur meunan, sigoe bi laju Teungku, mandum kôm teuh. Nyoe mantong geubi keuseumpatan ibadat. Lakukanlah yang terbaik untuk kita dan keluarga kita, terutama sekali untuk masa depan di negeri akhirat yang lebih baik. Kemudian hadirin yang berbahagia, yang kedua geupeugah lé Nabi beuna bak sidroe ureuëng, wa qalban syakira, hati yang pandai bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Merasakan tanyoe hana sapeue na. Jangankan Honda, mi tangen hana, uroe nyoe kana Honda, óh lheueh na Honda na moto. Punya siapa itu? Itu adalah datangnya daripada rezeki yang Allah berikan kepada hambanya. Bisa jadi karena kesungguhan berusaha. Bisa jadi karena tameulakée hana pre-pre dan tausaha hana pre-pre, Allah geubi keuseumpatan menikmati harta bak geutanyoe. Tapi sesungguhnya itu adalah titipan Tuhan. Nyan ata Allah Subhanahu wa Taala. Bék watée kana harta berpoya-poya dan sombong, terutama dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka hati bersyukur selalu saja hati berbahagia menampakkan segala fasilitas atau nikmat yang Allah berikan semaksimal mungkin di jalan yang Allah cinta dan ridha, supaya Allah akan geutamah nikmat-nikmat yang lain kepada geutanyoe sebagai hamba. Bapak dan Ibu yang berbahagia, yang keulhée geupeugah lé Nabi adalah beuna bak sidroe manusia, wa zaujatan salihah tu'inuhu ala amri akhiratih. Hendaklah dimiliki lé sidroe manusia istri yang salehah. Ureuëng inong nyang gét. Geupeugah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istri yang baik adalah istri yang dapat menyejukkan hatimu ketika kamu pulang ke rumah. Nyan inong nyang gét. Titawoe tanyoe u rumoh, muka hana krot, meskipun bak Honda hana meugantung sapeue pih. Atawa meunyoe tawoe ngon tapak, bak jaroe hana tadijik sapeue pih, tetapi tetap saja wajahnya berseri, mamèh, ék takalon. Hana krot muka. Nyan inong nyang baik. Ketika dilapor lé suami kepada ureuëng inong, tanyoe hana geubi raseuki ureuëng inong lé Allah, geujaweueb lé ureuëng inong, hana tasaba, bijaweueb-jaweueb meunan. Geutanyoe ureuëng inong na geubi raseuki lé Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya, talakukan laju peue-peue nyang wajéb ateueh geutanyoe. Itu adalah bukti daripada puji syukur. Nyan meunan hadirin berbahagia. Di kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mulia, ureuëng inong nyang gét, nyang item tulông lakoe peukara akhirat. Na peungajian meunasah malam, hana geujak, tadorong beuitem jak. Tôb ulée ureuëng inong lam rumah tangga, seharusnya itu adalah kewajiban suami untuk geupeuingat bak ureuëng inong. Tanpa diingatkan pun dia sudah melakukannya. Ka geutulông suami dalam urusan akhirat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mulia, nyang ka u likot sibuleuen buleuen Rajab, tanyoe barangkali ka tapeumulia buleuen Rajab deungon ibadah. Teuntée saja deungon puasa sunat. Bulan Syakban, nyoe keuh nyoe buleuen nyoe nyang seudang tanyoe jalani padum-padum uroe teuk. Geutanyoe juga barangkali pernah meumuliakan bulan Syakban dengan berpuasa, puasa sunat. Leubeh-leubeh memuliakan bulan Syakban pada malam Lailatul Bara'ah atau malam nisfu Syakban. Di mana bak malam nisfu Syakban, Nabi Muhammad nyang teungoh geuéh geuistirahat geupeugoe lé malaikat Jibril, diajak bangun untuk melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bahwa malam nisfu Syakban malam yang sangat sakral, malam yang sangat khidmat, bahwa malam nyan Allah Subhanahu wa Taala neupeuampon dosa umat manusia sekalian, ureuëng-ureuëng nyang meuiman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nabi nyang sedang tidur, nyang sedang istirahat, geupeubeudôh lé malaikat Jibril, "Muhammad, bangun! "Faqum wa shalli warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama." Beudôh Muhammad, beuet ulée gata, angkat tanganmu ke langit, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena malam nyoe malam geubuka pintoe rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe malam geupeuampon dosa ureuëng lé Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe malam geuteurimong tobat manusia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan malam nyan barangkali tanyoe ka lheueh dipeumulia, di mana watée Maghrib geutanyoe talakukan salat. Setelah salat wajib juga salat sunat, membaca Yasin leubeh kureueng lhée goe sapo bak malam nyan, dan meudoa, tameudoa sama-sama bak malam nyan, mungkin na bacut takhanduri bak watée nyan, hadirin berbahagia. Malam nyan malam nyang hanjeuet talewatkan lé geutanyoe, melainkan geutanyoe isi dengan kegiatan-kegiatan agama yang membuat geutanyoe toe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, bak kesempatan nyoe lôn tuan ingin sampaikan, soe-soe nyang hana geupeuampon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala bak malam Baraah. Pertama sekali, Allah geupeuampon dosa bandum ureuëng, eunteuk na keucuali. Nyang pertama nyang hana mendapat ampunan Allah adalah ureuëng nyang syirik kepada Allah. Syirik. Ureuëng peue, Ibu? Jaweueblah. Syirik, kon cirit. Kon ureuëng cirit, beungéh ureuëng cirit treuk. Ureuëng syirik, ureuëng nyang mempersekutukan Allah. Ya, keu bak kayée raya. Ya, lhai ija putéh keunan meusaboh keudè. Peuduek péng, minyeuk meungambée, sabon, bungong, bulukat, ija asée bajôh. Keukheun-keukheun doa. Nyan syirik. Óh lheueh nyan na syirik cit lagée nyoe cubang. Keunan ureuëng meukat sidroe bak keudè gét lé gob. Ha, ikheun lé gob. Mudah that raseuki ka geubri lé Allah. Iji meunoe meuta raseuki beucarông, meunyoe carông le barang cit lagot hana payah geubri lé Allah. Syirik. Nyoe gampông idéh lé gob gét that padé droe. Nyoe, nyoe, nyoe keu si meutuah nyoe nyang peugét padé lôn. Geupeutanyong ateueh baja. Nyoe keuh jih. Ciboh nyoe mandum lagak padé. Meubiyeu hana teuingat keu Allah, syirik. Ya, jadi watée geubri raseuki lé Allah, tanyoe teuingat kana carông droe teuh. Watée hana geubri raseuki lé Allah, meudaleh keu peue laén. Nyang peureuséh Bani Israel jameun. Watée geubri raseuki lé Allah Subhanahu wa Taala kepada kaum Bani Israel, mereka mengatakan itu karena kepintaran mereka berusaha. Karena awaknyan carông-carông maka geubri raseuki lé Allah. Wah, watée hana berbagai hana geubri raseuki lé Allah Taala geubri bala, ipeugah salah Nabi Musa. Nyan contoh syirik. Nah, jadi yang pertama hana peuampon dosa lé Allah adalah ureuëng syirik. Neudeungoe siat malam nyoe ibu sampoe ngon abée, peue geutanyoe na geupeuampon peue han, meunyoe hana geupeuampon dum sit tanyoe roh bah hana geupeuampon. Nah, neupeuseungab droe sampoe kabu. Dum lé gob. Neudeungoe laén nyang hana peuampon dosa lé Allah. Pertama, nyang laén, ibu, nyang bunoe cit bos. Nah, meunyoe syirik nyan bos, brat that beungéh Allah. Yang pertama adalah nyang na peuampon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala bak malam Lailatul Baraah. Sahiran, nyang meunan bahasa kitab. Sahiran artinya ureuëng meusihé. Ureuëng nyang na sihé lam tuboh. Lakée meu'ah keupada bandum nyang deungoe pidato malam nyoe. Soe-soe nyang na sihé lam tuboh ureuëng nyang hana geupeuampon dosa lé Allah bak malam Baraah. Sayang beribu kali sayang, ubena ureuëng geupeuampon dosa mandum lé Allah Taala, tapi ureuëng meusihé bak malam nyan hana geupeuampon dosa lé Allah Taala. Maka sesegera mungkin hadirin berbahagia, tanpa ditunda-tunda. Meunyoe na iéleumé nyang lam tuboh, boh beujôh-jôh. Meunyoe hana, jangan pernah mulai. Yang kedua, kahinan. Ureuëng meukahen. Ureuëng meuduek. Ureuëng sandrong. Ureuëng phop-phop. Nyang lagée-lagée, oh. Meunangi. Meunangi bego. Ibeudôh ureuëng sakét. Ibeudôh meujak-jak. Bunoe ka sakét, tapi jih ibeudôh. Soe peubeudôh nyang teungku? Jin. Sehingga tanyoe di taeu, awak sampoe rumoh tanyoe meuninggai. Malam barô, ijak duek bak traih rumoh tanyoe. Keu lewat inong keu bak telat-telat nyoe. Mina lom juga tu, ka meuninggai tu. Geusok mak tuan, nyan mungken keunae gata, gata ngon dua deuh, geujak saweue peunae rumoh buah. Jadi, nyang lagèe nyan ipeubeuet lé jén. Ipeubeudoh. Sehingga watèe ka ipeubeudoh nyan, iteumanyong lah lé ureueng nyang duek iniring. Soe nyan? Nyang kana ureueng teumanyong. Nyang keuneuk. Soe nyan? Dari pane? Pucék Timu, Pucék Barat, Pucék Tunong, Pucék Barôh. Jaweueb lé jén nyan. Lôn nyoe Pucék di Barôh. Cit meunan cara jaweueb. Peubuet keunoe, peupeureulèe, peugah bak kèe bak tampa. Cukup profesor kini. Jaweueb lé jén, "Peureulèe ulôn wahé rakan saboh manok itam nyang cukup raya." Oh, peue manok jih? Peue nyang peureulèe manok? Ka bèrèh Pocut, nyang penting inong lôn beupuléh. Peue lom lôn bi Pocut? Tabi keu lôn bulu kat adang, taburang lam reungkan, bèk meutuka lam reungkan. Nyan lam pingai apa jauh? Peue lom Pocut, tabu bungong seureuta menyeumangat bèk. Meuhan ka patéh keu inong gata kuet dua. Mantap baru moyo. Juga ju laku ibu. Nabi mengaku ju Nabi, Nabi. Peue lom Pocut, bèrèh nyan. Jeuet tatangani malam nyoe laju. Bèk tuwoe tabi keu lôn meuh limong manyam. Meunyoe hana tabi nyan, inong gata kupeuceulaka. Ka bèrèh Pocut, bak kupeuduek. Pat tacok, pat tameujanji tanyoe, na nomor HP, padum nomor HP. Pane HP. Tapeuduek laju, wahé rakan, teungoh malam, di miyueb tutoe cunda. Miyueb tutoe cunda. Bèrèh Pocut. Ka meuaku. Nyang ka meungaku ya Allah keudeh, malam teungoh cok, poh 3. Di lôn kujaga treun, ya treun. Hai intan payong, malam pih ka jula. Man saboh rumoh hana geutueng ibadat. Ureueng-ureueng nyang nonton hana teurimong seumayang. Beukayém nyang nonton ata nyan. Nyan nyang na model lagèe nyan hana geupeuampon desya bak malam Baraah. Na lam kawan? Na lam kawan? Alhamdulillah, bubek na. Na beungèh neumi lôn peugah? Alhamdulillah, peue beungèh nyang geupeugah nyang gèt. Jadi, kemudian soe lom teungku, nyang hana geupeuampon desya lom bak malam Baraah adalah ureueng nyang peukeukal buet droe bak buet zina. Meuzina seucara rutin. 3 minggu tiga. Sibuleuen peuet goe, lagèe olahraga mula ulang. Bèk kaku otot. Mula ulang bèk tuwoe. Minggu nyoe ngon inong nyoe, minggu jih ngon inong jih, kan, hai nikmat pih kana. Ju tengeng-tengeng gob. Jih tengok rumpok tengeng, jaga tengeng teuék. Cok ranté, boh bak keuieng tengok. Teuék meuri meugrak tengok-tengok. Bèk teungoh beungoh baru dah teupeue sigoe. Nyan nyang kai tengeng kupakèk dan kok ka keunoe ranté. Hana jadi kok ka putôh kiban cara gitu. Beuklamban keu nyoe ka kaleumbit. Hah? Kring-kring nyan teugan hem tuleh. Nyan lampu ka putôh, pakai peuhu ura-ura. Wah, nanti lah nyan kan ura hu lampu ira malam plét. Hah? Ura peuhu, nanti malam kai plét. Mipok lé bak santeungeut, kai teupeu bak santeungeut, sampai jaga bak sai pupok. Macam deh. Jadi kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mulia, nyang keujeuet, beuhati-hati jubang eu. Bék sampai roh bak buet zina. Nyang ka lheueh roh pakri Teungku, tobat bak Allah. Peue geuteurimong Teungku? Insya Allah geuteurimong. Kiban geuteurimong, Allah peungaséh peunyayang. Rahmat Allah rayeuk Teungku. Bina na dosa droeneuh ubé langét, rayeuk rahmat Allah. Kemudian nyang hana peuampon dosa lom lé Allah bak malam Syakban atau bak malam Baraah adalah ureuëng nyang suka atau kekal droe bak jieb arak, khamar dan sejenis, hukumnya haram. Hareuem Teungku, hana alasan. Man keu ubat, pakriban nyan keu ubat. Pakriban arak keu ubat. Meusaboh sendok keu ubat Teungku, meunyoe ka geukheun peunyakét keu ubat. Ka peugah hareuem, peubasa nyan ubat. Allah geupeutrön peunyakét, geupeutrön ubat, kon nyan ubat. Nyan jika geupeuhareuem. Oh, teuma minyeuk-minyeuk ganja Teungku, hanjeuet. Ka peugah hanjeuet, hanjeuet. Pakon hanjeuet, nyan ka ôn kayèe Teungku. Meunyoe alasan ôn kayèe sehingga gata galak. Peukeujeut keu ôn kayèe nyan teuma gata galak, boh meusti ganja. Pakon tapiep ôn pisang. Ôn pisang kan jeuet, ôn ue, ôn sirèn, ôn geurundong, ôn mè, ôn asai. Atau nyang terakhir, ôn jeulata. Nyan pakon tapiep. Hanjeuet, apapun namanya, apapun namanya. Yang penting hareuem nyan. Ha, oh, ganja, hanjeuet, hanjeuet. Ôn kayèe, nyan keumudian alasan. Man pakon hanjeuet Teungku? Karena ganja nyan merusak akal manusia. Akai milék Allah, nikmat Allah yang maha besar, yang wajib dipelihara oleh siapa pun juga. Ngon akai tanyoe beda ngon awak nyoe. Ngon awak nyoe binatang maksud lôn. Sabu-sabu Teungku, haram juga. Maka hana meutuléh lam Quran, ka meutuléh khamar, ka meumada. Man peue jeuet geupeugah lé Teungku, na Teungku nyang peugah jeuet sabu-sabu, ipeungeut Teungku. Bèk peugah-peugah Teungku, cit peungeut, maka jeuet kheun jeuet. Ya tanyong bak Teungku meunoe, Teungku, sabe jeuet, jeuet. Ilôn jameun kon nyang meukat. Geupike lé nyan sabe laôt. Tahu ka sabe-sabe. Sesuatu yang bisa merusak tubuh manusia, itu adalah diharamkan dalam agama untuk takonsumsi, maka nyan peureulèe tajaga, teumasok ganja. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mulia, ganja ngon Allah meurusan, ngon negara meurusan. Judi ngon Allah meurusan, ngon negara meurusan. Penjudi siapapun dia. Judi Teungku meutuwah peue keu dalam bentuk apapun, ureueng di Aceh canggih that ka judi. Bak teumpat-teumpat tertentu, nyan tamong bus mantong nyan jeuet keu judi. Meuduek-duek bak keudè kupi nyan peugah-peugah, nyan inoe peue bus itamong. Bus Kurnia, nampak pèng 300 rupiah sapoh. Nyang itamong Pelangi, kamoe ôk di Abu Ai. Piala Donya baroesa Teungku nyan judi tu. Na watèe jak ngon moto CRV, enteuk woe ka ngon RBT. Na nyang jak ngon Kijang Innova, enteuk woe ka ngon Honda City. Nyan baroesa watèe Piala Dunia. Piala Dunia, antusias dunia luar biasa, termasuk di Aceh. Maka judi dalam bentuk apapun, nan barangkapeue jeuet Teungku, yang penting tujuannya. Nan lagèe nan ceurapée, musang, majeue, penting buet peue buet, teutai pajoh manoe. Judi malah kalau di Arab itu namanya qimar. Qimar nan judi di Arab. Kalau dalam bahasa agama maisir. Bahasa Islam. Na bahasa lom lotre, buntut, macam-macam, nyan mandum perang, perkeunan ilok, hadirin berbahagia. Siapapun yang melakukan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maisir dan semacamnya, nyan adalah perbuatan syaitan geupeugah lé Allah, min amali syaitan. Selanjutnya, nyang hana peuampon dosa bak malam Baraah adalah ureueng nyang durhaka kepada kedua orang tua. Siapapun kita pada malam ini, mandum geutanyoe sinoe, mandum na ureueng syik. Bu, lôn teumanyong, droeneuh na mak? Nyang na jaweueb berarti hana. Na mak? Ayah? Sayangi mereka. Cintai mereka. Hana lé Teungku ka geuwoe bak Allah. Neubayang kiban hék watèe geudidik droe meunan cit lôn. Kadang-kadang ureueng syik tanyoe Teungku memang amat beda pekerjaan. Mungkin ureueng syik tanyoe watèe uroe gapok sumpom. Subhanallah, demi anak. Ideuek-deuek lé gob ipeusai. Nyoe geuyue grak, jih neugrak. Singoh bèk lé neujak keunoe, geumoe meuting keu aneuk. Ingatlah kepada mereka. Óh watèe aneuk beungèh keu yah, saba aneuk meutuwah, pakon gata beungèh keu ayah? Perbaiki kalau ada tutur kata yang salah daripada orang tua dengan bahasa sopan santun. Watée na mak hana geudeungoe permintaan geutanyoe, pelajari kenapa dia tidak terima. Mungkin hana beulanja. Mak neubloe saboh HP keu lôn. Ka meuminggu-minggu tapeugah hana geubloe, tapeuriksa, memang hana péng. Mak neubloe saboh Honda keu lôn, memang hana beulanja, kon han geubloe. Maka jangan marahi mereka. Peue sabab, ketika anak seumeubeubagai beungéh keupada sidroe mak, gohlom ikheun sapeue, Allah ka beungéh keupada aneuëk nyan. Aneuëk nyan ka beungéh lam até keu mak, nyan Allah ka beungéh keupada aneuëk nyan. Allah sayang that keupada orang tua. Meunyoe hana tatoh ingat lé pakriban jasa baik mereka, bayangkan uroe nyoe kiban payah ureuëng syik. Lagée neubayangkan droeneuh uroe nyoe kiban hék neupeutimang aneuëk, nyang keu meunan mak droeneuh, yah droeneuh geupeutimang droeneuh. Meunan kheueh mak lôn, yah lôn geupeutimang lôn, lagée lôn peutimang aneuëk lôn bak uroe nyoe, supaya geutanyoe timoh kasih sayang nyang amat dalam keupada orang tua masing-masing. Ureuëng syik teungku meutuah weueh that kan. Óh geumita hareukat, meunyoe geubayangkan hana breueh rumoh, geumeudoá bak Allah, "Ya Allah, bék neukareue lé mata uroe. Bék lé neupeulop mata uroe, ya Allah, siarée breueh gohlom kuteumé keu aneuëk lôn. Ya Allah, bék lé neukareue mata uroe, bajée barô keu aneuëk lôn uroe raya gohlom na, ya Allah." Menangis mereka. Siapa sanggup balas jasa orang tua? Tidak ada. Maka dalam kamus Islam, hana istilah balas jasa kepada orang tua, tidak ada. Yang na dalam kamus Islam adalah pengabdian demi pengabdian. Berbuat baik kepada mereka, tidak ada balas jasa. Oh, tapeugah ilôn ék kubayeue keu ureuëng syik. Dek na neubayeue, watée lôn jak sikula uroe jéh habéh péng 500 rupiah sibuleuen. Tapi uroe nyoe lôn jok keu ureuëng syik 3 juta sibuleuen, belum terbalas. 3 miliar neujok sibuleuen, tidak terbalas. Sabab nyang geukheun balah beusabe teungku. Nyang kheun balah beusabe. Lagée tanyoe nonton bola, ka ipeulop sineuk keu Jerman. Ipeulop keu Spanyol sineuk, ikheun lé ureuëng, ka ibalah. Sineuk taho. Nyang ka ibalah. Tanyoe pernah taduek lam kandungan ureuëng syik 9 buleuen. Nyang geukheun balah, ureuëng syik duek lom lam kandungan tanyoe 9 buleuen. Impossible, tidak mungkin. Nyan hana mungkin. Itanyoe pernah geubi susu lé mak, ASI ibu kita minum 2 tahun, lebih kurang 2 thon. Inoe teuka tuha ureuëng syik gendong, bi susu tanyoe 2 thon. Juga tidak mungkin. Maka hana balas jasa. Yang ada cuman pengabdian demi pengabdian. Ma ureuëng syik peue na wajéb lakée bayeue nyang ka geupeuhabéh keu aneuëk? Hana. Nyan kewajiban orang tua. Mangkiban jih cara, hanya anak punya kewajiban mengabdi kepada mereka. Ureuëng syik hana jeuet wajéb lakée bayeue, tapi aneuëk na kewajiban laén, yaitu kewajiban mengabdi kepada mereka. Paleng kureueng tutur kata beugét. Sabab Allah beungéh teungku ketika na aneuëk nyang durhaka kepada ureuëng syik. Geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Ridha Rabbi fi ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima." Ridha Allah tergantung kepada keridhaan kedua ibu bapa, murkanya Allah tergantung kepada kemurkaan kedua ibu bapa. Nyang penting taingat. Tabayangkan teungku meutuah watée lam kandungan kon 9 buleuen kon mangat. Pokok jih óh dudoe-dudoe hana mangat lé. Óh na geujak hana mangat. Sakét keu ié. Meurasakan geujak normal, tapi seulama na tanyoe dalam ka meunoe geujak. Iki keu ureuëng gadôh malée keubot, ka meunoe-meunoe geujak. Gadôh malée. Sakét keu ié, manoe beuo, bingkeng teuka. Demi aneuëk, muka hu tiep uroe. Ho na tajak tabah jih. Watée meulahirkan geusambe nyawöng, kiban geusambe nyawöng, sang-sang meusigoe ngon lahé aneuëk, sigoe nyawöng teubiet. Nyang keujeuet ureuëng inong teuingat-ingat nyan na han lé ju keu malako. Han lé, han lé, han lé. Walaupun lé nyan 3 minggu keu ka lom. Nyang han lé cukôp bagah aku. Ya, demi anak. Sayang, lé geucok geutimang, "Oh, alhamdulillah ya Allah, aneuëk lôn agam." Beuseunang. "Alhamdulillah ya Allah, aneuëk lôn inong." Beuseunang. Meskipun nyang ka lahé inong meuteumé rombongan. Nyang taharap muncul dudoe aneuëk agam, inong lom lahé. Teutap beuruméh. Peue sabab? Watée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geumeukawen ngon Siti Khadijah, watée nyan ureuëng-ureuëng Arab teungku meurupakan aib besar lahé aneuëk inong lam rumoh tangga. Watée lahé aneuëk phon Nabi, aneuëk agam, wajah Khadijah ceria. "Ya Rasulullah, kita sudah punya anak, alhamdulillah. Anak kita laki-laki sesuai dengan doamu, ya Rasulullah. Alhamdulillah." Watée giliran keudua lahé aneuk inong, Khadijah hana that bahagia watée phon. Pakon hana that bahagia Khadijah watée phon? Karena teumakot geuh takot hana bahagia lakoe. Takot hana bahagia Rasulullah. Maka watée lahé aneuk miet nyang keudua geupeugah Rasulullah, "Ya Rasulullah, anak kita lahir lagi." "Alhamdulillah." "Tapi anak kita perempuan." "Alhamdulillah," geukheun lé Nabi. Maka teuploh wajah Khadijah. Nyang penting di Khadijah, lakoe beuseunang. Maka geutanyoe meunan cit berturut-turut laki-laki lahir, yang kita harapkan wanita. Alhamdulillah. Nyang meunan ibu. Ka lahé aneuk geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Geudidik di inoe uroe malam. Geutimang-timang, geutimang-timang, geupeuéh lé layeuen, janjan layeuen keu ni luwa, layeuen keu ni yup meja, pih ka tepat kan. Meucéng-céng di malam beungoh di ureueng syik, "Ya Allah, peue ka meunoe aneuk lôn." Luar biasa ureueng syik. Teungoh malam gob ka bék éh, nyan teungoh meujaga-jaga. Meunoe-meunoe jaroe laén. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilaju baga-baga, bèk cerewet, kupeugah baga. Hai lé gubleuk, beuna ka deungoe. Ya keu inoe hak, gohlom geuwoe, ka bunoe ka leupah. Kan pèk-pèk bina. Nyan macam-macam lam rumoh tangga, tapi keu tanyoe hana tom di alueng gob. Di rumoh jih meunan jih. La ilaha illallah. Rayeuk baga po bijèh mata, rayeuk sinyak beureujang-reujang, beutatem muprang bela agama. Rumoh jih la ilaha, meunan mandum di Aceh jameun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, taudép ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah, taudép ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Nyang meunan keu aneuk. Paét beulah, pajan nyang ka tayuen yah di dia. Watèe ka tuha mak, mak, kupék laén jeuet, wai. Hana. Hana nyang tagendong mak, hana kan? Nyang meunan ureueng syik. Ya, lagèe manok. Kai mon lom, alah, nonton, sabe kamoe. Geungieng yah nyang na di renoe tampu ka geumaén maté lom nyoe. Ya, hang teumé. Jaga lom aneuk miet. Ha, geucok peutimang-timang. Lôn kalon keu mak lôn watèe peutimang adék lôn nyang manyak ureueng jih. Meunan cit keu laén inong tayong lé peutimang aneuk tayong. Nyang keu meunan ma tayong peutimang tayong. Kiban na tayong bayangkan. Keucuali tayong hana pernah na ma. Lahé keudroe lewat, hompat lé lahé keudroe. Ya, lam komputer keudroe di teubiet kan. Donya ka canggih. Pane ni mien, lam komputer teubiet. Pane ho. Peue lé deungon-deungon baik mé-mé mos nyan kai lahé ni mien. Nyan na ma teuh dua tu. Uroe seupôt geuyok-yok, geuyok-yok. Oh, subhanallah, ureueng syik seumeuruh kan. Ya, kan? Pernah tadeungoe ibu nyan? Di gampông-gampông nyan cukup hebat mantong ata nyang laén. Tapeurati aneuk la ilaha illallah. Di kota mantong. Alhamdulillah lah. Ikan di gampông cit tarék that. La ilaha illallah. Rayeuk baga pabijèh mata, rayeuk laju beubaga-baga, tapujoe Allah, oh rayeuk gata. Nyan su kamoe gampông. Kota laén lom. La ilaha illallah. Nyak meutuwah beureujank raya. Ilaju nyak inong lôn. Bèk peusakét até lôn watèe tuha. Hebat that bang ka trok kota. Ka hanjeuet basa Aceh lé trok kota pli u depan. Basa Indonesia pih tan paih. Basa Indonesia beujeuet. Bila peureulèe ubena basa beujeuet. Basa Aceh bèk tu, bèk tuha. Baik, lé gob, gobnyan tem tutoe basa Indonesia gob. Tem tutoe basa Jawa jeuet, basa Cina jeuet, basa Inggréh jeuet, basa Arab kop pasai. Basa Aceh meunan dua boleh kira. Trok bak kata-kata meusén geuteupeue. Hana meunan nyang pulai. Alah, hai lôn jak lôn keunan jak ka mantong lah. Nyan taindram, lam WC taindram pat. Baru puléh. Nyan teumasok bansa bodoh di donya. Bansa bodoh, bansa yang membuang jauh-jauh budayanya sendiri. Nyang meunan hai berbahagia. Jadi nyoe nyang keuneuk peugah bunoe masalah ureueng syik lah, masalah ureueng syik. Watèe manyak tanyoe hati berbahagia, tanyoe watèe trok nyang dua uroe teuk uroe raya. 'Oh uroe raya dikeue barangkapeue aneuk, barangkasoe ureueng syik. Lôn pike lôn secara umum demikian. Nyan ureueng syik trok susah. Phon susah lawét nyoe kiban cara sie meumeugang keu aneuk. Lewat meumeugang nyan ka susah lom kiban cara bajèe uroe raya keu aneuk. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, bèk lé peuhabéh masa meunyoe gohlom ék lôn bloe bajèe uroe raya keu aneuk." Setiap orang tua membeli baju baru untuk anak. Bajèe barô, bajèe barô, sinyoe bajèe barô, luweue barô, rok barô. Meunyoe aneuk ureueng kaya, Honda barô, HP barô, sipatu barô, dumpeue serba barô. Tapi watèe tanyoe ka tuha, teungoh watèe ureueng syik ka tuha, adakah dilakukan hal yang sama oleh anak? Belum tentu anak melakukan demikian. Nyoe ramé takalon nunggu. Nyang paleng kayém tanyoe watèe ka tuha tanyoe, nyan bajèe tuha tateurimong dari aneuk. Watèe manyak jih, bajèe barô, luweue barô, lalu keuieng barô. 'Oh ban ka rayeuk jih, ka na buet jih, ka na jabatan. Atau ka kaya. Idéh Banda Aceh tinggai umpamanya. Ka jiôh 'oh teuh. Sigoe-goe trok yah dari gampông jak keudéh u Banda. Hai aneuk ka na keureuja, tinggai Banda Aceh meusaboh keuluwarga. Mai yah, meu-ueh, man pane na pinah meu-ueh. Gohlom na tadeungoe ureueng pasi meu-ueh. Ka hana pinah nyang ka na keureuja i gampông, nyang kantô i gampông lam blang kantô. Tiep-tiep sigoe geutanyoe aneuk Banda Aceh. Bang geujak keudéh Banda Aceh ngon geutijik tah-tah jameun saboh teungku nyang bajèe le meunurot reuncana na dom 3 minggu. Ban trok keunoe keu rumoh. Meurumpok phon ngon meulintai ngon dara barô teungoh pel-pel teras rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pajan trok, Ayah?" "Sanyoe ban trok." "Man pajan woe lom?" Nyan meurumpok inong lagèe nyan. Meutiet lam até, "Ya Allah, meukupiôh gohlom woe teuh." Nyan yah hana kendali emosi, geujaweueb laju. Memang hana reuncana kudong. Keuneuk jak keudéh bak ujong jih bak ngon, na acara bak ngon, keuneuk dom idéh. Jadi teuma lewat runoe hai, kupike na cocok kuikeue rumoh kuaeu siat. Dan ék meusakét that, reuncana kupinjam WC that utoe. Nyan mantong. Nyan meunyoe nyang bagah beungèh. Tapi meunyoe gobnyan hana beungèh, teupaksa geutamong lah. Nyang keu nyan model inong nyang geuyue cre ureueng jih lé Nabi Ibrahim bak Nabi Ismail, nyang keu nyan. Watèe Nabi Ismail geumeukawen ngon sidroe ureueng inong suku Jurhum. 'Oh lheueh geumeukawen ngon suku Jurhum nyan, layanan keu Nabi Ibrahim lagèe nyan. Begitu Nabi Ibrahim muncul u rumoh nyan, geuteumanyong untuk geujak saweue sigoe-goe keuluwarga, bahasanya kurang mulia. Hana diajak jieb ie, pajoh makanan dan sebagainya. Kemudian Nabi Ibrahim neukheun sikrek. Nyang meunan lôn tuan lakèe idin. Tapeugah sigoe bak nyak Ismail, 'oh iwoe jih, tapeugah amanah lôn, nyan ambang pintoe nyan hana gèt, tayue gantoe laén. Ambang pintoe. 'Oh geuwoe Nabi Ismail, geuceurita nyan lé peurumoh geuh. Man peue geupeugah lé ayah? Na amanah ayah droeneuh, ambang pintoe rumoh nyoe hana gèt geupeugah, geuyue gantoe laén. Laju geucre inong nyan. Rupanya ambang pintoe nyang keu inong. 'Oh lheueh nyan Nabi Ismail geumeukawen laén ngon suku Jurhum lom, suku Jurhum. 'Oh lheueh nyan geujak lom Nabi Ibrahim geujak saweue, layanannya bagus, bahasanya sopan. Neutamong lé ayah hai. Memang droeneuh ka neuteubiet, gobnyan ka neuteubiet. Hana treb ka gisa, mungken seuneuk siat neupiôh ka gisa. Neutamong lé. Jieb ie bacut, ie putéh. Maka layanan gèt membuat Nabi Ibrahim simpati. Sehingga watèe dudoe, 'oh lakèe idin Nabi Ibrahim geukheun sikrek. Tapeugah mantong hai nyak, hana lôn preh lé, lôn na ho lôn jak. Tapeugah siat bak nyak Ismail, 'oh iwoe jih, nyan ambang pintoe nyan ka kong, bèk lé dibi digantoe. Ka gèt nyan ka bèrèh. Hana geucre lé. Nyang geujak tanyoe pih payah teungieng ambang pintoe. Teutrok mak tanyoe salah nyang keunong, geuduek inoe kon, di bak kursi tamu kon, sapat kon. Bang ka geuduek siat bak kursi tamu nyan, jih ka na peugah bak aneuk, peugah bak nèk, bèk inan duek trok jamé nyan. Nèk peugah lé mak, yue jak likot idéh geuduek. Lam até nèk salah nyang keunong ka tuha teuh. Ureueng jih kan watèe rayeuk aneuk, watèe manyak aneuk agam lôn, ateueh teukok kèe duek jih. Ureueng nyoe ka teukok jih geuduek ateueh kursi jih. Bak keupeue kursi budok nyan teungku meunyoe ma dan jih geuduek, bak keupeue jih bèk ijak. 6 juta tabloe saboh set nyan jih. Kursi atau 10 juta tabloe. Katakanlah 10 juta. Meuma teuh hanjeuet geuduek, keupeue kursi nyan? Peue na ma laén? Pat na mukat ma bak keudè? Pat na neukalon nyang tuléh di donya nyoe toko ma? Ma meunyoe inong teungku, inong mudah, lakoe, lakoe pih mudah. Di ureueng inong meunan keu lakoe, di lakoe meunan cit keu ureueng inong, kon ureueng inong mantong masalah jih. Ureueng agam juga demikian. Ureueng agam nyan ban trok inong, mak inong tanyoe, itu mamak kita. Oh ban trok yah inong tanyoe, nyan yah tanyoe. Di ureueng inong nyan ban trok mak lakoe tanyoe, nyan mak tanyoe. Ban trok yah lakoe tanyoe, itu adalah ayah kita. Bukti jih, watèe tanyoe tameukawen ngon sidroe ureueng inong, nyan ngon mak si inong nyan hanjeuet lé meukawen. Nyan meunan lam agama. Maka muliakan mereka. Bèk sakét até ureueng chik. Beugöt bahasa. Hana peue tabi hana masalah, tapi berikan suara manis. Neupiôh ma. Malah geulakèe woe teuh tham. Rencana aneuk singoh insya Allah lé lôn seumayang lhô lé woe. Mak, pakon nanti neujak keunoe meukarat sabe lagèe ureueng chik apui. Kamoe kon mak sibuk keureuja inoe woe keudéh u gampông 3 minggu 3, hana mungken mangka neujak keunoe mak neudong meutrép sigoe. Mak nyoe rumoh droe, nyoe rumoh aneuk droe mak meudoa. Bila peureulèe lam leumong taéh. Nyan meunyatu hati. Nyang keujeuet tanyoe tamita ureueng inong, tangieng-ngieng, tangieng-ngieng ngon meutuah. Nyan nyang jeuet teurimong ma tanyoe. Nyang hanjeuet ka jeuet, tapi mikir hana geuh nambah mintu. Sebab hék that ureueng chik geupeutimang, bèk sampai sakét até. Hék that, watèe manyak. Dari manyak kon nyan, kon mangat. Malam-malam nigok ka abéh teungeut keu nyang galop, nyang peunoh mantong jaroe. Bila peureulèe mata ka teungeut jaroe mantong mèt-mèt. Jaroe-jaroe seungab, diayôn keu nyan lé, diayôn jaroe keu nyan lé aneuk geuh. Kai meuglung-glung aneuk ka meuayôn jaroe keu nyan. Keu nyan ka teungeut. Ka man aneuk miet, ka poh 3 malam. Poh 3 lewat 15, oh ya. Halo, ka mendo. Lé pane geuwoe. Teuingat ma aneuk miet nyang ka geuwoe lom. Ka tuwoe peukaru aneuk miet. Dan meunurot ureueng inong meunoe, dak geuéh bak terminal pih ka hana masalah lé. Hai ka teuboh peue. Hai buka pintoe bèk trép deungon that. Ureueng inong mata jih geubleuet ngon geutatèe-tatèe, geutatèe-tatèe buka pintoe. Tamong cuba. Peue? Awai tadeungoe gob. Ka poh 3 lewat 15 mantong teueng ureueng inong. Awai tadeungoe gob. Kareuna geuh galak geumli. Geuh mantong beungoh. Pane neuwoe lé droen tiep-tiep malam lé. Lagèe malam nyoe ka poh 3 lewat 15. Nyan hana urusan ureueng inong. Nyang penting breuh na tagun bèk peukara titik, beu le that ba. Kumkoi engkah ureueng jih kau ada nyang teueng keu teungoh malam. Weueh até ureueng inong, barô geusadari ureueng inong, "Ya Allah, memang ka geupeugah lé Abu ureueng jih ngeubi tem ngon kong nyan." Jadi geupeugah jih ngon antu beuloe nyan ngeubi tem. Kutem jih bak kupike keu ganteng, rupanya gantung. Nyan barô teuingat. Óh lheueh nyan, deungon nyan ka geuéh, ya. Bang éh meugrong-grong. Meukaru di aneuk miet, ka imoe aneuk miet. Bang ka imoe aneuk miet, geukheun lé ureueng inong, "Pakon meunan nyang meunoe kon aman aneuk miet? Idroen teun éh kan na keugiatan. Bak kupeue lé idroen beuna udeb sinso, beuna udeb meusén teun éh." Ka lheueh, ka lheueh idroen meu-ék-ék teuh lom aneuk miet, beudôh lom mai. Geusatoh lom. Eh, aneuk meutuah, ban na peugah makanan ureueng takot kah? Geusok yah sikrek, bèk meungajèe. Takot kawan. Aju bèk meunyanyi. Jadi kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia. Óh lheueh nyan geukheun lé mak sikrek. Bah geukheun lé mak sikrek, neubeudôh lah, neuurôh dua goe lom lé maghrib kan sampai ka teungoh peuet neukalon nyoe na mantong kuurôh nyan. Hai, oh nyan aneuk miet urusan ureueng inong, hana urusan ureueng agam jih. Pajan phon kamoe ubah undang-undang? Kon ngieng lasa lôn ka hék. Payah that droe meubeu na keureuja sama, nyan droe kheun sikrek. Ureueng inong nyan beuhati-hati deungon kata-kata nyan. Peue tapeugah? Nyan nicah ju nyan. Meunoe kon geupeugah, lé geubleut, nyan ka geubeudôh di ureueng agam. Peue tapeugah na keureuja sama? Nyang teungoh tayue nyan pane? Kan hasil keureuja sama nyang baik. Nyang limong ideh ka teutiek-tiek, kon dua ada keureuja. Hah? Ngon soe ada keureuja? Ka ngon lôn, kon sama-sama ada keureuja. Le that mato ureueng inong nyan. Man peue hana sayang, meunyoe meunan peue hana sayang yah keu aneuk? Bukan demikian. Ayah juga sayang kepada anak. Tapi nyoe persoalan dua geusagai, kon dalam arti ayah hana sayang keu aneuk. Ayah juga sayang kepada anak. Man di ayah ka geumita péng uroe malam, lam laôt geujak, pajan na geujak laôt ureueng inong teuma. Angén badée geutheun lé ureuëng agam, geuwoe geubisieng eungkôt mantong teuguem bu, ka habéh peukara di ureuëng inong. Pat nyang ka hana yum teuma ureuëng agam. Teuma nyan peusoalan dua nyan sagai, neupeutupat beugöt. Hai tapeuna ambang pintoe teumalam beungoh. Ureuëng agam pih bék otoriter that, jangan sempat diktator lam rumoh tangga. Bék peue na ipeugah lé ureuëng inong salah, dumpeue salah, dumpeue salah. Ureuëng kon watée tapacaran, lala uji, lala geulanteue tajak. Ureuëng nyang teuka jeuet keu peurumoh, bék salah ka tatampa inong. Hai tapeuna inong, mi lagée rupa. Lé kaum mak nyang meutuah, kaum mak nyang berbahagia, yang ingin lôn tekankan adalah pengabdian kepada orang tua. Ureuëng syik lôn hana lé teungku kiban cara, meudoa kepada mereka, meudoa. Lé-lé seumayang atau barangkajan mantong meudoa sabe. Allahumma ya Allah, neupeuampon dosa ummi lôn. Nyang meunyemak dan alif. Neupeujeuôh azab kubu neubi Allah, beuluwah kubu, beupeungeuh kubu, lampu sampông óh akhé masa. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha, wa'akrim nuzulaha waj'alil jannah maswaha ya rabbal alamin. Nyan meunan meukaib. Ayah hana lé meunan cit, "Ya Allah, neubi abi lôn, ya Allah, beuluwah kubu, beupeungeuh kubu, ya Allah, neubi nikmat kubu." Meudoa sabe-sabe keu ayah dan umi. Nyan meunyo hana lé. Dan meuseudeukah lagée neumeuseudeukah malam nyoe. Lagée neumeuseudeukah malam nyoe, neuniet pahala keu ureuëng syik. Mantong udeb, santuni mereka. Bék neujak peumeukleh, neujak boh laén, bék. Bék neujak peuduek-peuduek laén, bék. Kiban cit di rumoh tanyoe peuduek. Tateumé ngieng uroe malam, teungoh malam droe tateumé ngieng mak dia. Mak ureuëng hana lé dayah. Jangankan geujak plueng-plueng, lam rumoh hai geujak lé payah tapeutateh. Supaya tanyoe tateumé ngieng ureuëng syik. Kiban mi na mangat badan, alah na meudoa na mangat sagai taurot, urot. Aneuk, tapéh bu keu lôn bacut jeuet, bu kreueh hanjeuet leupah, hanjeuet leupah lé lôn bacut. Jeuet mak meutuah. Péh ngon jaroe droe bahagia that. Tapéh bu keu mak bacut watée tuha. Cukôp treb geupéh bu keupada geutanyoe watée manyak. Tidak sanggup terbalas jasa orang tua. Jadi mi ayah yang berbahagia, meunyoe ureuëng syik sakét até keu aneuk, walaupun gét jih aneuk nyan, geubi bala lé Allah. Nyan peureulée tameungerti. Meuseu sidroe aneuk gét, tapi ureuëng syik beungéh keu jih, nyan geubi bala lé Allah meunyoe geulakée. Maka keupada ureuëng syik, lôn ingatkan, beusakét that até keu aneuk, bék sagai neumeudoa brok keu aneuk. Mungken beungéh neuh that, bék neumeudoa keu jih. Malam-malam neuseumayang tahajud, neumoe bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn neupeutunyok, ya Allah. Neubi beusadar jih beuturi lôn, ya Allah. Bék peukeucewa lôn, ya Allah." Kon na aneuk nyang buat tanyoe sakét até ibu, ladôm-ladôm meukeue tameudoa brok keu jih. Nyan hanjeuet. Pakon? Geumeudoa, meunyoe neumeudoa brok lé droeneuh, doa droeneuh geutueng laju lé Allah. Doa orang tua itu keramat. Doa ureuëng syik keramat di donya teungku. Meunyoe geutueng, meunyoe geuteurimong teungoh droe meunyeusal. Meunyeusal droe watée ka geuteurimong. Rupanya geuteurimong lé Allah. Tapi neumeudoa keu gét. Karena pakon di dalam nyan mungken na salah geutanyoe ureuëng syik. Ya Allah, neubi aneuk lôn beuleumbot até, beuteurimong lôn, beugalak keu lôn, beusayang keu lôn. Karena salah geutanyoe kadang watée manyak hana tajok bak peundidikan agama. Hana tapakoe keu jih ileumé agama watée manyak. Watée rayeuk maka keujadian lagée nyan. Atau ada sebab lain. Mungken meunyoe geutanyoe meuseujih disakiti lé aneuk, meunyoe ta-introspeksi diri meuteumé tanyan. Bisa jadi geutanyoe ureuëng jih hana gét ngon mak geutanyoe. Ureuëng jih tanyoe kayém tapeusakét até ureuëng syik, maka geubalah lé Allah Taala supaya tanyoe tatuoh pakriban peudeh dan keucewa mak tanyoe ureuëng jih. Nyang meunan. Bapak dan Ibu yang berbahagia, selanjutnya, nyang hana peuampon dosa lom lé Allah Subhanahu wa Taala adalah ureuëng tukang adu domba masyarakat. Lalat mirah rueng tukang peutuna, tukang mé-mé aba, jak keunoe peugah po nyoe hana paih, jak keudeh peugah po jih hana paih, sehingga meupaké gob seunang até geutanyoe, ureuëng nyan hana ampunan Allah di malam Baraah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, di akhirat singoh, watée geutanyoe ka lheueh geubangkét mandum bersama, nyang sebagai pesan terakhir malam nyoe dakwah, watée tanyoe berbahagia geubangkét lé Allah Subhanahu wa Taala mandum, masing-masing dalam keadaan geutanyoe tulôn dum berbahagia. Hana lé malée antara lôn, hana lôn pike keu droe, droe hana pike keu lôn. Watée nyan tanyoe seudeh, peureulée mengharapkan bantuan. Watée nyan geutanyoe menunggu proses mizan. Watée mizan berlangsung, Teungku, Nabi Muhammad geutulông umat-umat nyang cinta kepada Nabi. Ureuëng nyang kayém peutimang syariat Nabi ateueh muka bumoe, ureuëng nyang kayém seulaweuet kepada Nabi, maka setiap geutimang amai gobnyan di ateueh mizan, ureuëng nyan brat wie timangan, Maka lé Nabi geusuet surban Nabi, geubantu lé Nabi Muhammad. Maka terbantulah dia, maka timbangan brat uneuen, maka gobnyan tamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng-ureuëng soe nyang geubantu lé Nabi, nyan ureuëng-ureuëng nyang kayém seulaweuet dan cinta kepada Rasulullah. Karena Rasulullah semenjak udeb sabe teuingat kepada geutanyoe. Kemudian watée Nabi Muhammad menjelang wafeuet geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, sabe geuingat kepada geutanyoe, mengkhawatirkan tentang kita. "Usikum bis-shalah," lôn peuingat keu gata, beuyakin beurajin talakukan salat, tapujoe Allah Subhanahu wa Taala. Maka watée Nabi Muhammad teungoh di akhirat, watée ureuëng nyoe mandum, geutanyoe mandum ka lheueh proses di mizan. Ada yang masuk syurga, ada juga yang masuk neraka Allah Subhanahu wa Taala. Watée geudeungoe lé Nabi Muhammad, ureuëng ka abéh tamong lam syurga, na nyang tamong lam neuraka. Terakhir sekali informasi trok bak geulinyueng Nabi bahwa masih banyak umat Muhammad tertahan di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Le that umat Muhammad nyang mantong na dalam neuraka, Nabi geuklik, hadirin berbahagia. Nabi watée nyang geumawök, Nabi watée nyang geurok ié mata geusujut dikeue Allah. Watée Nabi geusujut dikeue Allah, bak watée nyan Allah neutanyong, "Muhammad, ada apa ini? Bangkit, Muhammad. Peue na Muhammad nyoe? Beudôh gata Muhammad, peue na peugah bak lôn." Maka Nabi Muhammad geubeudôh, lagée nyang geubeudôh Nabi Muhammad geugrak jaroe, peue kheun lé Nabi, "Allahumma ummati, ya Allah, umat lôn, umat lôn, ya Allah." Begitulah kesetiaan Nabi kepada geutanyoe, hadirin berbahagia. Maka di akhé pidato lôn tuan malam nyoe, ibu, meuseulaweuet keu Nabi beukayém that-that. Pajan-pajan teuingat, leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan, leubeh-leubeh dalam malam Jumat, leubeh-leubeh watée uroe Jumat, kirimkan selawat kepada Nabi Muhammad yang mulia. "Ya Rasul, andai kata droe mantong udeb, lôn jak meurumpok ngon droe. Lôn jak meu'ah ngon droe, lôn com jaroe droe, ya Rasulullah. Karena droe hana lé, ya Rasulullah." Maka terimalah salamku ini. Baca laju seulaweuet BBE. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Peue-peue nyang jeuet. Oh, tanyoe han jeuet irama, hana wajéb that irama. Tanyoe ka tuha, meunurot irama tuha laju. Asai teuingat keu Nabi, kirimkan selawat. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik, ya sayyidina wa habibina, ya syafi'ina, ya maulana Muhammad. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Seutia that Nabi keupada geutanyoe, Ibu. Watée geutanyoe tinggai lam nuraka, talakée doa bak Allah, bék rhot geutanyoe. Geujak cok saboh-saboh geupeuteubiet lé Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang geuturi lé Nabi, ureuëng laén hôi Nabi Muhammad, "Muhammad, kamoe tabantu." "Tidak, aku tidak kenal sama kamu." Karena gobnyan hana geupeutimang syariat Nabi watée donya. Karena gobnyan watée masa dalam donya, hana meubahgia, hana pernah geumeuseulaweuet keupada Nabi. Meugancéng babah, hana geutem seulaweuet keupada Nabi. Nabi geucok saboh-saboh umat. Geutamong lam nuraka, hana meubahgia. Geucok ureuëng-ureuëng nyang geucintai dan geuturi lé Nabi Muhammad. Bak masa nyan Nabi neutamong dalam jahannam. Neupiléh teuma umat Saidina, maséng-maséng Nabi neumat bak jaroe, sira ngon neumoe neurok ié mata. Neukalon umat abéh dum itam, ka abéh itam badan lagée arang dipajoh lé apui nuraka. Neukalon umat badan dum itam, ka lagée arang dipajoh lé apui nuraka. Nabi limau hana pre-pre. Neucok laju lé umat teucinta Nabi peuteubiet nibak masa nyan, ngon ié krueng Al-Kausar peumanoe sigra. Dumnan seutia Nabi keu geutanyoe, mulai lam donya nyoe sampoe u nanggroe baqa. Peutimang hai rakan syariat Nabi, yoh gohlom maté mantong di dalam donya. Peutimang hai rakan syariat Nabi, yoh gohlom maté mantong nyawöng di dalam dada. Mudah-mudahan hadirin bandum kaum muslimin, geutanyoe bandum asoe syeuruga. Bapak dan Ibu yang berbahagia, neugrak jaroe, neupeuamin doa lôn baca, supaya peue nyang tanyoe peubuet malam nyoe geubri keubeureukadan dan geubri restu oleh Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين، حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نبينا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا فاشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم ya Allah. Neubri ya Allah meusapat kamoe bak malam nyang mulia nyoe beumeurumpok ridha Droeneuh ya Allah. Ya Allah, neubri beureukat dakwah Islamiyah bak malam nyang mulia nyoe ya Allah, neupeuampon desya kamoe ya Allah. Neubri rahmat keu kamoe ya Allah. Ya Allah, neupeutunyok kamoe jalan nyang beunar. Ya Allah, neupeutunyok kamoe jalan nyang beunar. Allahumma ya Allah, neubri umu kamoe bandum beubeureukat, beurôh dalam ibadat silama-lama. Ya Allah, neubri kamoe bandum mudah raseuki, raseuki nyang suci, halalan thayyibah. Allahumma ya Allah, neubri keu kamoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa, ya Allah, jijeuet watée dimeulakée beuampon desya keupada dua ibu dan bapa. Allahumma ya Allah, neupeuampon desya kamoe dan desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah, neupeuampon desya gurée nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Ya Allah, neupeujeuet kubu ureuëng syik kamoe dan kubu gurée kamoe sibagoe keubon syeuruga. Bék neupeujeuet, ya Allah, kubu ureuëng syik kamoe dan kubu bandum gurée kamoe daripada lubang apui nuraka. Allahumma ya Allah, neubri ureuëng syik kamoe dan gurée kamoe bandum beujiôh azeueb kubu, ya Allah, neubri nikmat kubu, ya Allah, neubri beuluwah kubu lampôh sampoe akhé masa. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe. Kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang beureudosa, kadang dosa lahé atawa dosa baten, neupeuampon, ya Allah. Kadang dosa jaroe atawa dosa gaki, kadang dosa até atawa dosa mata, kadang dosa uroe atawa dosa malam, kadang kamoe seungaja atawa hana, kadang dosa ubeuet atawa dosa rayeuk. Ya Allah, nyang kamoe seumah uroe ngon malam, neupeuampon desya kamoe, ya Allah. Allahumma, ya Allah, neupeutunyok kamoe jalan nyang beunar, lagée jalan ateueh ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh neubri nikmat lé Droeneuh, ya Allah. Bék lagée jalan ureuëng-ureuëng nyang ka neupeusesat lé Droeneuh, ya Allah. Allahumma, ya Allah, neupeuteutab até kamoe bak ibadat, neupeuyakin di dalam taat, Neupeuudeb dalam iman, neupeumaté seulamat iman, neubangkét ya Allah deungon keuimanan. Allahumma sallimna wa sallim islamana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim i'tiqadana wa sallim imanana. Ya Allah, neupeuseulamat iman kamoe donya dan akhirat. Wa sallim imanana wa sallim a'malana wa sallim ahwalana wa sallim amwalana wa sallim minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim islamana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim i'tiqadana wa sallim dinana wa sallim imanana ya Allah. Wa sallim imanana ya Rahman ya Rahim ya Arhamar Rahimin. Neupeuseulamat iman kamoe ya Allah donya dan akhirat. Neupeujiôh kamoe dari godaan syaitan nyang keunong rajam droe ya Allah. Ya Allah, neupeuseulamat kamoe, iman kamoe di akhé zaman nyoe ya Allah nyang peunoh keubiadaban, nyang peunoh jahiliyah ya Allah, nyang peunoh maksiat, nyang peunoh keudurjanaan. Neupeulindong kamoe, neupeuseulamat iman ya Allah donya dan akhirat. Neupeumaté kamoe ya Allah di dalam taat. Allahumma ya Allah, kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang hina dina, bék neupeuhina kamoe donya dan akhirat. Neupeumulia kamoe ya Allah donya dan akhirat. Ya Allah, kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang hina dina, bék neupeuhina kamoe donya dan akhirat. Neupeumulia kamoe ya Allah. Allahumma zidna, Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. Neupeumulia kamoe ya Allah, bék neupeuhina donya dan akhirat. Wa akrimna wa la tuhinna. Wa akrimna wa la tuhinna. Wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina. Wardina warda anna ya Allah. Wardina warda anna ya Allah. Wardina warda anna ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. Ya Allah, bék neupeuhina kamoe, neupeumulia ya Allah. Neupeumulia kamoe ya Allah donya dan akhirat, bék neupeuhina kamoe ya Allah. Wa akrimna wa la tuhinna. Wa akrimna wa la tuhinna. Wa a'tina wa la tahrimna. Wa athirna wa la tu'thir alaina. Wardina warda anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah. Wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Wa a'izna min mujibatin nadamah. Innaka sami'ud du'a. Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, neubi kamoe bandum beumudah sakratul maut. Beuleumah leumbot nyawöng keuluwa, ya Allah. Beumeuteumé kheun kalimah mulia, la ilaha illallah. Ya Allah, neubi akhé udeb kamoe deungon iman, ya Allah. Ya Allah, neupeumudah bagi kamoe tutoe siratal mustaqim. Ya Allah, ngon rahmat Droe neupeutamong lam syeuruga Droe kamoe nyoe, ya Allah. Seubeunarnya hana patôt kamoe lakée syeuruga, kamoe malée, ya Allah. Hana layak kamoe lakée syeuruga Droeneuh Allah, tapi hai kamoe theun cukup seuuem apui nuraka neubri syeuruga keu kamoe, ya Allah. Seubeunarnya kamoe malée kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah, hana layak bagi kamoe, ya Allah. Tapi hai kamoe theun cukup seuuem apui nuraka neubri syeuruga keu kamoe, ya Allah. Andai kata neutot kamoe lam apui nuraka, nyan hak Droeneuh, ya Allah. Bila mana neupeuampon desya kamoe, innaka antal azizul hakim. Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Rabbi maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Bismillah. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ala ashabihil kiram. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Wa sallim radhiyallah. Terima kasih pada Bapak Ibu sekalian, gurée-gurée ulôn tuan nyang ka lheueh neupreh dakwah sampai selesai dengan bacaan doa, semoga na manfaat, na faedah kepada kita yang bersama. Pana kureueng, kadang na leubeh, kadang na silap, kadang na salah, kadang na karot, kadang na cupa dari ulôn tuan. Kepada Allah lôn lakée amphon, kepada pendengar lôn lakée maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.